Añára hoilam Rohingya zati, añára maiklam decor fati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añárar mubarak guruf ar mubarak mujtamiin. Añárar Rohingya bái beradar ókkol, أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yar baade Allah subhanahu wa taala ye añárar zeduggún Rohingya maa báiyain ókkol asó, zere zere asé, ziín niki fakka mumin, fakka musolman asó, Allah subhanahu wa taala tuáñrare hámica amn istiqrar or maze rakók. Kuran ar hádis mozin solibálla Allah subhanahu wa taala tuáñrare añárare toufik douk. Yar baade Allah subhanahu wa taala ye añárar koumor bútore dhoilla bodhoilla zalim, munafek, katel ókkol Islamor nam loiyóre góliyóre añárar koumore dorbodor gorédde, inor zulumottu Allah subhanahu wa taala ye tuáñrare añárare hefazot rakók. Yar baade ikhwani fillah, añí antukka de kilip sibi diyóre hotá hoór, kilip uri duri hotá hoór, kilipor thaim óilde 2 minit, ek kom 50 sekend. Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala ye aijja añára tuáñrar hók adde batil dahái didde yián ammade Allar rahmot, Allar beca beci cúkuriya. Tui antukka dhoóñr uggúa zalim, zalimor supotar, uggúa dhaku, uggúa katel, zenná niki ARSA r farti asé, íbare taid goríbolla Allah subhanahu wa taala ítarar ijramiyot, ítarar zulumiyot, ítarar munafikiyot, ítarar fusukiyot, yián Allah subhanahu wa taala ye koumor mottu dahái der. Yián ekkán Allar nemot. Walakin sobse dhoóñr afsus lagedde yián ki, añárar koumor bútore hodún, yani januarottún hodún bottor manúic asé. Allah subhanahu wa taala endilla ibrot dahái baade añárar koumor bútore ziín niki januarottúnoro, yani gumra ókkol asé, ínottú toó ibrot hásil noór. Manúic ibáye hoódde ki, Malaysiar maze zeduggún niki Arkani ókkol asé, tuáñra zodi ARSA re zodi sanda nodile, tuáñrare tíaito nodiyum. Te Allah subhanahu wa taala tuáñrare añárare foroz gorí diye niki Kuranor maze de, añár Nobi sallam hádisor maze hoiye niki ARSA re hámaha sanda diya foribo buli, ó jahil ókkol. Allaye hoiye niki zenná niki dhahaitor farti asé, katelor farti asé, tuáñrattú hámaha ínore sanda diya foribo, Allaye hoiye ni? Ín ki hotá hoódde? Ín óilde dhahati hotá, ín óilde zalimi hotá, ín óilde munafiki hotá. Tuáñra arekkán decór maze zaiyóre, añárar koumore tíaito nodiba buli hoór. Aijja añárar koum zaga tuwai no fare, rasta tuwai no fare, arekkán tollot giyé de tuáñra eré tíaito nodiba buli hoór. Toi tuáñra hondilla dhahait sóo goi sai. Ótolla hoódde zenná niki ARSA r farti ókkol asé, ARSA r supotar ókkol asé, ín óilde añárar koumor bútore hodún azab. Ín óilde añárar koumor bútore hodún dhoóñr fitna. Ótolla hoódde Rohingya koum ókkol, tuáñra zodi Allar Rosulore sinile, tuáñra zodi Kuran ar hádis loiyóre muhábbot tákile tuáñrattú, hotá buzó né? Tuáñra ARSA r farti ínore sát nodiyo. Allah subhanahu wa taala Kuranor maze hoódde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Tuáñra utarar loiyóre taawun goró, zarar zoriya tuáñra hér ore loot fo, zarar zoriya tuáñra hédayot ore loot fo, zarar zoriya tuáñra amn istiqrar loot fo, zarar zoriya tuáñra falah najat loot fo, ín loiyóre tuáñra taawun goró, uin loiyóre taawun no goijjó. Zarar zoriya tuáñra toba ói zagói, zarar zoriya tuáñra rasta tuwai no faiba, zarar zoriya tuáñra honó ekkán kinara tuwai no faiba, hédayot tuwai no faiba, najat tuwai no faiba, falah tuwai no faiba, tuáñra ducmoni ín loiyóre honódin ki, ín loiyóre sát nodiyo. Ín loiyóre sát diba, Allah subhanahu Kuran maze ki hoór? "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم." Allaye hoódde tuáñrattú huciyar tákon sa, dhoron sa. Allah subhanahu ze córiyot nazil goijjé, ze nobi bhéijje, saiyó tuáñra íbar torika eri diyóre, tuáñrar mon mutabek soliba. Tuáñrar mon mutabek soliba, Allah subhanahu wa taala tuáñrare, añárare dhoilla bodhoilla fitnar maze, dhoilla bodhoilla zulumor maze mubtala gorí félaibo. Ar añárare tuáñrare dhoilla bodhoilla fitnar maze, dhoilla bodhoilla zulumor maze, dhoilla bodhoilla azabor maze mubtala goijjé no goré. Tuáñra sógor Rohingya koum ókkol, tuáñrare Allah subhanahu wa taala akol diyé, akol diyé, sehet diyé, suk diyé, dil diyé, han diyé, balagan fúnibálla, Zuban diye bálagan hoibálla. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Ótolla hoóidde, ó añárar Ruáingga koum ókkol, aijjó de thaim asé, e ARSA party ibáre tuáñra zodi sáñt diba, honódin falah no faiba. Kiyólla? Tuáñra ARSA party ibá góliyóre Allah subhanahu tuáñrare añáráre ibrot daháiye, notija daháiye. E ARSA party ibár zoriya aijja añárar koum dorbodor ói giyói. Aijja ARSA party ibár zoriya aijja añárar dinor mazé, Allar córiyotor mazé itará dhahañti goijjé ARSA party ókkole. ARSA party ibáye insaniyotor dhahañti goijjé, insaniyotor katil, ARSA party ibá dinor katil. Andole tuáñra itarar zubani fúno, itarar zennán niki kirdar asé yián dekór. Ótolla hoóidde añárar Ruáingga musolman ókkol, tuáñra honódin falah no faiba. Allah subhanahu Kuranor mazé ki hoór, ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. Saiyó, tuáñra safih ókkolore tuáñrar mal dolot diyóre tuáñra nizor kúlaçe nize mariba saiyó, nize baze borbad ói zaiba goi saiyó. Ótolla hoóidde ikhwani, tuáñra ARSA e dhahañt katilor party zar kirdar só. Itarar supporteror mazé uggúa akolmon manúic nái, uggúa talim yafta manúic nái, uggúa adob wala manúic nái, uggúa akhlak wala manúic nái. Bekkún katilor party ókkol. Bekkún bodtomiz, bod akhlak, bod suluk, dhahañt, katil ókkol, fajir ókkol ARSA partyr mazé. Ótolla hoóidde ó Ruáingga koum ókkol, tuáñrare Kuran ar hádis loiyóre hoóidde, Allah subhanahu wa taala nosrot hare goré de, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah subhanahu wa taala nosrot hare goré de, ze niki córiyot mozin sole. Allah subhanahu wa taala ze córiyot gán nazil goijjé, ze nobiye bejjé, Allah subhanahu wa taala ze torika gán, ze rosi gán dóri tákito hoiyé, ze elóm gán tuáñra yián ikhlas sáte foriba, Allah ar Rosulor itaat goriba ikhlasor sáte, ar Allar elóm yiánore nocor goriba, yiánor mazé sabit kodom tákiba, Allah subhanahu wa taala itarare nosrot gorí di, itarare sabit kodom rakí di. Ótolla hoóidde ARSA party ibá Islam loiyóre honó taallukat nái, córiyot loiyóre honó taallukat nái, Kuran loiyóre honó taallukat nái, sunnot loiyóre honó taallukat nái. ARSA party ibá uggúa añárar koumor uggúa ki azab, añárar koumor uggúa dhoóñr fitna. Kiyólla? Añárar koume aijja hók ar de batilore forók no goríyore, ARSA party ibáre tuáñra demak gosái de tolla, Allah subhanahu wa taala tuáñrare añárar zalim ókkol musallot gorí diyé de. Andole tuáñra tarikor mazé só, ARSA party ibá neeliyóre, aijja añárar koum 70 bosór bad zedukkún zulum no há, e ARSA party ibá góliyóre 8 9 bosór bútore, e 8 9 bosór bútore añárar koum ekkuwar tahta sorar mazé giyé goi. Aijja añárar Arkanor Korbellar moidane giyé goi. Aijja añárar Ruáingga maiyafuain hotel hotel giyé goi. Aijja añárar Ruáingga maiyafuain bazare bazare giyé goi. Aijja añárar Ruáinggar zein niki moloi ókkol asé, inore kotole am goijjé, gura fuaindore etim banai félaiye. Aijja e ARSA party ye na añárar Ruáingga koumore ek golas corbotor faní di faijje, na uggúa añárar musolman maa bonor zulumor dite basai loi faijje, na ekkán gór basai faijje, na ekkán uggúa gas basai faijje, na uggúa januar basai faijje, ar añárar Ruáingga Arkanor. E ARSA party, ibá de dhahañtir party, ibá bana dhahañti goríballa, añárar koumore dhoilla bodhoilla hátiyar daháiyore, dhoilla bodhoilla fikir golaiyore, e añárar koumore dhahañti goríballa, añárar koumore borbad goríballa goillé de aijja Arkanor mazé, ótolla aijja añára tuáñrattu añárar zomin iánore Korbellar moidan banai diyore, añára tuáñrattu neeliyore aá foijje, aijja añára tuáñrattu rasta rasta ói zagói foijje, aijja añára tuáñrattu aijja moidane moidane ói zagói foijje, aijja añára tuáñrattu doijja doijja háñsura forer. Ótolla hoóidde Ruáingga koum ókkol, saiyó, inore demak gosá diyore januar dóilla no óiyo. Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoór, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Saiyó, e gofolotor mazé foriyóre, Allaye zedukkún neemot diyé, tuáñra Kuran ar de hádis mozin no soliyóre, saiyó januarottún bottor ói zaiba goi. Ótolla hoóidde ó añárar Ruáingga koum ókkol, e ARSA party ibáre tuáñra zetodin fán inkar no goró, zetodin fán nesto nabud no goró, zetodin fán hekarot no goró, etodin fán kamiyab no óiba, etodin fán najat no faiba, etodin fán hedayet no faiba, falah no faiba, honó ekkán sóhi rasta no faiba. Hé? Manúic ibáye hoódde, ARSA partyr bóle hámaha bóle sanda diya foribó. Ói suddur dhahañt ókkol, tuáñra sanda party niki? Hé? Tuáñra sanda party? Ruáingga koum ókkolore zena goijjé de ín tuáñrattu hob no foredde. Ruáingga koum ókkolottu dhahañti gorí gorí thiañ loiyó de, ín loiyóre tuáñrattu azzu no foredde. Hé? Ruáingga alem ókkolore maijjé de inde azzú no furadde. Ruáingga maa boin endilla ókkolore hotel hotel goijjé de inde azzú no furadde. Ruáingga koum ókkolore doijja doijja hásura bodde tuáñrattú inde azzú no furadde. Ótolla hoódde, iín óilde dhaháitor fathi, iín óilde katilor fathi, iín óilde saffah, iín óilde qatta'at turuq. هؤلاء مجرمين، هؤلاء خوارج، حركة الأرساء اليقين، هؤلاء ليس مجاهدين، بل هؤلاء مفسدين في الأرض. هؤلاء من أتباع الخوارج. يا إخواني، بارك الله فيكم، أحذركم عن هؤلاء السفاح، هؤلاء القطاع الطرق، هؤلاء يخربون عقيدة الإسلام وسمعة الإسلام باسم الإسلام. ولذا نحذركم، حذاري، حذاري من حركة اليقين، حركة الأرساء الذي دخل باسم الجهاد في أركان. هؤلاء ليس مجاهدين. هؤلاء لا عندهم عقيدة صحيح ولا منهج صحيح. هؤلاء أفكاريين، هؤلاء أتباع الخوارج، هؤلاء أتباع السرورية، هؤلاء أتباع الإخوانجية، هؤلاء هدفهم قتلة الأبرياء ونهب أموال المسلمين وتشويه سمعة دين الإسلام وشريعة الإسلام. هذا هو هدفهم وأفكارهم. ولذا نحذركم يا إخواننا، بارك الله فيكم، حذاري، حذاري عن هؤلاء المجرمين. Ótolla hoódde añárar Ruáingga koum ókkol, tuáñra eçé basi basi táikko, onoráre Kuran ar hádis loi hoóidde hotá. Onoráre kissá kaháni hoóidde no. Hotá buijjó né? Ótolla hoóidde, e ARSA r supporter ziín asé, iínor rasta rukó. Ó añárar Ruáingga koum ókkol, tuáñrattú zodi hedayot, najat, falah, amn, istikrar, iínor zorurot tákile, e dhaháit iínor rasta rukó. Añárar koum bútore munafikin alimil lisan ókkol neille de iínor rasta rukó. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoór, إن أخوف ما أخاف عليكم بعدي كل منافق عليم اللسان. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añár ummotor bútore hodún endilla ummot neilibó de, añáttu sobse dhor yián, hodún munafek ókkol neilibó, اندر کچھ باہر کچھ. Yáni Islamore zahér goríbo, kufuriyotore ki batiniyotor mazé rakíbo. Musolmanolla ekkán bála ham no goríbo. Musolmanolla ekkán bála notija neela no dibo. Ibá óilde ki munafik. Alimil lisan mani ki, ítarar hotár mazé jazbat tákibo. Ítarar hotár mazé jazbat, taasir ófan insanottú endilla jazbati hotá hoiyóre Islamore ki borbad gorí félaibo. Iín óilde iínor bútore honnín, zennán ki Harkat al Arsa al Yaqin al Lain, zennán ki Atullah Zunzuni, dhaháit, katil, fajir, Pakistanor uggwá dhaháit, Pakistanor uggwá gazakur, Pakistanor uggwá nacakur, aijja Islamor nam loiyóre, jihador nam loiyóre, aijja óre zolor mazé goliyóre, lecture di diyóre, e añí mujahid, añí en, añí en hoiyóre, aijja añárar koumore hondilla tahta sarar mazé laiccé tuáñra sógoi, aijja añárar koumor, añárar Ruáingga koumor gór, zobin borbad gorí félaiye, dec borbad gorí félaiye, yá baade añárar Ruáingga, zennán ki Islam córiyotor mazé añárar Ruáingga koum ókkol sabite kodom accíl, kintu de ki, ítara ki hátai félaiye. Aijja Islamor mazé hajma goijjé, sakafiyotor mazé hajma goijjé, ijtimaiyat, insaniyat, sakafiya, akidatan wa manhajan, in sób borbad gorí félaiye, e ARSA r party bái. Ótolla hoódde, ikhwane, mon kala no háiyo. E ARSA r ziín niki zolottú onoráre ite dhaháitte lecture di diyóre tuáñrare borbad gorár, mon kala no háiyo, Yohudi Nasarar dóilla. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. E tuáñra cótanore auliya banaiyóre, tuáñra hedayotor mazé asó buli thárodde de niki? No. Allah subhanahu wa taala ki hoór? الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Saiyó tuáñra inor bútore goliba goi. Mon kala hái no soilló. ARSA r party ibá, wallah, billah, tallah, ibá katilor party, ibá zalimor party, ibá dhaháitor party, ítarattú maa boin sinno nái. Ítarar dilor mazé rahámot nái, ítarar dilor mazé awatif nái, ítarattú akida nái, ítarattú manhaj nái. Iín óilde hána buducor dóilla, iín hána buducottú no bottor. Zennán ki ARSA r party neille, duniyar mazé tuáñra honó tarikh mazé fúinno né? Zolor mazé zaiyóre jihad goré de. Hé? Ítara zolor mazé honó goittó hoiyé, jihad zolor mazé ni? Jihad de moidanor mazé né jihad? Hé? Ite zolor mazé guliyóre lecture ekkán ekkán de, ere aró koum fool ói zagói. Zeto fool óiba, eto fool ói zaibo goi aró koum ókkol. Tuáñra itar fisé zeto duriba, italla zeto muhábbot rakíba, Allah subhanahu wa taala tuáñrare dhoilla bodhoilla zalim ókkol, dhoilla bodhoilla fitna ókkol, añára tuáñrare musallat gorí dibo de, tuáñra hotór dana faiba. Tuáñra hotór dana faiba, ó Rohingya koum ókkol. هؤلاء مفسدون في الأرض. Ótolla hoóide tuáñra entú basi basi táikko. بارك الله فيكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufór murubbi hozorot ókkol, ulamaye hozorot, háfiz Kuran, daktor, mastor, activist, kimoti bái, añí beggún bála asó buli acá gorír. Allah subhanahu wa taala onora zibá ze durot asó, e duror modde sóhi salamotor modde rakók. Ó yián to uggúa VDP sóbi dóillan diya. Ibár modde hotá hoódde dini bái de asé, misá hotá hoódde iriwa. Duwá Ruáingga hotá hoór, uggúa interview dedde, íbar íno misá hotá, zibáye fusár gorér íbar íno misá hotá. Refugee kemfor modde, Arkanor zominor modde, accíl thaimor modde ziín RSO dhahañti ókkol kualara, RSO kualai dhahañti gorára, iín Arkanor zominor modde no za. 2017-ot, 2016-ot, 2018-ot, 2019-ot ze zulum ARSA ye Ruáingga mozlumoré goijjé, 70 bosór, 80 bosór Mog Bormaye goijjé hoódde héçe itarar 1 gónthar iín, 1 gónthar hédun noóibo. Faldar modde, mizanor modde mafi sailé ARSA ye 2016-ot, 2017-ot, 2018-ot, 2019-ot ze zulum goijjé, 1 gónthar zulumoré dóri mizanot dile Mog Bormaye añáráre 70 bosór zulum goijjé de hín ek fallat dile ARSA r ín bári óibo. Héndilla gorí zulum goijjé. E zulum goijjé hoódde héçe añára hoói fari de hé dur foijjonto címa nái, címa sára zulum goijjé de hoóilde ARSA. Toi baade zibá uggúa RSO hoói cóntarac nam dórára, zibá ARSA RSO riya, ARSA ttún eli giyói de RSO, Abdul Halim Mahfuzul Kobijja, ziín Shuaib Muekkor, iín riya. Iíne zulum gorédde 2020 ya 2021, 22 te cíkka zaiyaré. Hítarattú cíkiyaré neeliyaré. Toi RSO ye zulum goijjé hoódde héçe, Mog Bormaye zulum goijjé hoódde héçe, duniyar zulum beggúnoré ek fallat dile, ARSA r ín ek fallat dile, ARSA r zulum bári óibo. ARSA ye goijjé de e zena, e zulum, e kotol, aijjó honíki añáráre no goré. Toi RSO ziín cóntarac, RSO ziín, ARSA RSO boinne de hodún asé ya, iíne zulum goijjé de pabilikoré hom. ARSA re goijjé de kiyólla tará ARSA ttún neille mozin ARSA hun tará siní. E ARSA re tuwai tuwai goijjé de. Ya pabilikoré zulum gorédde ARSA re bad der hoiyaré. E de asé híinoré hon añára gom hoóidde noó, híin yáttu cóntarac, yáttu kuñror zak mogor. Zibá ARSA hoiyaré nam dórór, zibá ARSA re hók buzór, íba de din Islamottú hók buzedde hítiye neeli giyói, ARSA re musolman hoódde hítiye musolman noó. Kiyólla ARSA hoódde híbaye 2017 dára aijja foijjonto Kuran hádisor rucnir bútore góle de héndilla ham, Kuran hádis mozin aijjó eggúa kodom maijjé de héndilla nái. Ar asé de óite gele onora honíkiye añárar muúntu aiyaré Kuran hádis miliyaré munazara gorí faribá. Toi e ARSA hoódde híba uiththé dara din Islam Ruáingga mozlumottú ziyán foroda accíl, háiya accíl, háiya corom accíl, izzot cóman accíl, manda accíl, sómas accíl, murubbiré de asé kodor gorá accíl, cóñçoré rahám gorá accíl, iín keliyar báci giyói. Toi dusára lombor modde de asé, ziín de asé, zena, zulum, kotol, iínoré am gorí de felaiyé, iínoré de asé, ebbe foroz bana de felaiyé. Tará din Islamoré ekkuare keliyar hótom gorí felaiyé. Tesára lombor modde de asé, Ruáinggar don sommot, izzot somman, háiya foroda hótom gorí de felaiyé. Cóta lombor modde de asé, Ruáinggar bútore de asé, zedún moloi, alom, mastor, daktor, kimoti, muttoki manúic asé. Iínoré kessú lettíyor gatot gólai de felaiyé, kessúre kotol gorí felaiyé, félaiye, kessúre jonaza sára gorí félaiye, ar kessú asé de iínor zubanor modé fatti mari raikké, tuthóle mati no fare fán. Mator dóit dóiti gele óde óde ítararé jonaza sára gorí féle. Toi ARSA ye no goré de héndilla zulum de ar duniyar modé baki nái. Mog Bormaye añáráre aijjó zulum goijjé goijjé. E biya gorór hoóddiya, 24or modé ziín zulum gorér abbe Mondu foijjonto Búidomor hañrí hótom goijjé hoódde, héçe ódde aijjó ARSAr hé zulum no goré kiyólla, Búidomoré guñça hótom goijjé de ARSA ye. ARSAre muúntu diyaré Moge hótom gorí faijjé de, endilla hótom gorí no faittó. Ammotto Mondure hótom goijjé diya, Mondu tounore hótom goijjé de, héçe de asé, e sudda haidde asé, ARSAr subonni uggúa asé diya, e híba loiyaré, óde óde ARSA loi, foóila cúru Ruáingga mozulumoré zedún zulum gorán asé, gorí félaiye, fisottú de asé, Moge de militariye goijjé de. Te hítalla, e de asé, ARSA RSO ye de asé, zulum no goré héen goillé manúic íbaré dini Islamor bútore kamel asé hoó no zaibó. Manúic íbaye Allar Rosuloré siní hoó no zaibó. Manúic íbaye Kuran hádis mozin duniyanor modé amol gorí soler hoó no zaibó. Kiyólla ARSA RSO hoódde híine dini Islam mozin ham goijjé de, Kuran hádis mozin kodom maijjé de añára aijjó sukót no dekí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.